alikufuru Mungu wake, lakini hakufaulu. Bali na watoto bilisha, Ayubu hakukufuru. Ngozi ya mwili iliharibika, Ayubu hakukufuru. Hata mke wake akamkimbia na kumwambia kwamba tukana Mungu ufe. Ayubu hakukufuru. Hata mke wake akamkimbia na kumwambia kwamba tukana Mungu ufe. Ayubu hakukufuru. Shetani ameshindwa mtihani, Shetani ameshindwa mtihani. Ingawa jaribu na mitego yake kwa watu wa Mungu, Shetani ameshindwa mtihani. Ingawa jaribu na mitego yake kwa watu wa Mungu, Shetani ameshindwa mtihani. Nasi watumishi wa Mungu tunayapitia majaribu mengi yenye kutisha na kuumiza sana. Ana mitego